ASDC Congress Chilang Pet West Karbi Anglong Pen Meghalaya Ahoy Kahum Ridang Habjana nampi kaparo asai ington te pulote sodak insai ji pusi KSA Difu District Committee atung kachingkren Chiklo Jonner Kep ke so ke pangji Harsing Bay se ka chilang jiaphan kerap ka chuhang I can see your face in the midnight sky, feeling like I'm drowning in your love. Karbing no life Adap Abirta longpen nilisami Juli Bepi non ajwitha Abirta angton pen non kachari bom Bharatiya Janata Party aphan KAC longpen kaparem ponjia phan pura Congress pen ASDC asong chingrumsi kache song ponjia phan saideng ponlo la soteng pen kedamtang chiti ni phai clear ni West Karbiang longpen Meghalaya hoy langhem phia long an kahumri padoda Bangso ahoy ka chi humrida mahut jasamet socheng pen amreng ka parlolong si humrida mlo Bangso ka humrida mahut Bijoy teron pen ka chupahem phua maelong Chandra teron EM Barim Jotson Be Sarsinging Leng Sarakramsa EM Barim Singh teron WKADCC Maiphu Sarthe Kramsa pen danglong KSA la pen Youth Congress atom chetongdon Karbiang live correspondent da Kamrentan Pinier ni special program mate ASCC Congress atum border thak mate sodak kaching ki kaching wai lapen lakatu kavil lamrai ke dei apsi pini ala banglo dasinon ex PM ke Karbiang Council apran kachari baringo Bangso ahut WKADCC Maiphu Sarthe Kramsa Pherangkya thengno kaning jepon ke KAC kachari atung methang Karbiang longalong le chujeng ba jiranta bang phan pithek thepwa bangke non le kaning je kali lake abang amek prang bomahu bonta non ke KAC kachari atung megjang adlupusi karbom padopon Ahau kalam bangke Karbiang long autonomous council CMEM tum kaning je chujeng ba jita Karbiang Anglong along le pipe puke halake aprang ame ke prang hut non ka megjang elo non la border Meghalaya sorje ladak Karbiang long along le na cherai non ka me ke jang lang mo ame prang lo tang tela cherai et ka do ka be mo ame prang lo plo ta kuning je lipok je Karbiang long along le ke chujen bajir ta pipe puning je lipo la ke choba alam lo la pen Karbiang long autonomous council non ka chari bong ke Karbiang long autonomous ke itum ka chin ne council a son lo akama bang ke ladak ke isi sabran lo isi office son la pen la so CMEM tum ke non ka hokalam bang ke ili tum ki tinam si CMEM puke lang si CMEM cholo aning la pen akam ke chukidar akam si claim bom non Karbiang long autonomous council la so BJP sarkar kachari ba athe bani lichini mati la yo tuma mentality la pen aning la pen akam bangke Meghalaya lapen Assam Sarkar atum kipi lapen kapajira lamdon kachekroya bangke nitum chekroy dun thekhe laso alam kachekroy dun dia prang Karbiang long ahoy bangke kedamtang pharokresir kebra phokebra isianing kansi japek jahoy kerai ketang pami pusi sarsinging lengpen mayalong ningjepon proposed give and take policy of the government of Meghalaya and the government of Assam because the government of Assam and the government of Meghalaya must know that Karbiang Long was created in 1951, 13 April, and the boundary of Karbiang Long was clearly demarcated in that year. Therefore, any new move, though it may be by the government of Assam or by the government of Meghalaya, we shall never accept any new move to redemarcate the boundary of Karbiang Long. Langhem pen birsing tiso lapen hamren pen Daniel hi Karbiang long life
penang an tangka mahala pen longle philang ke do karbe tum thurpak pen daldali forest reserve kaparlo habjana ingnam kipriya sayalong nitum KSA dipu district committee hin pen ke chedon dun thek the lapen laso ingnam kapura sai ke klemalong forest lapen KAC tum khangdun vegnanji pusi KSA dipu district committee hin pen kapang dakpon Daldali Forest Reserve Kapardo, Habjana Long Lake Charaija Pan, Penang Bang Pubang Piatum, Ingnam Kaparo Putak, KSA Dipu District Committee Hinpen, Ninkan Samse Pakrang Ponsi, Bangso Asai Claiming Tonti Pulote, so Dakpen Kang Saipado Ponchi Pusi, Kedam Tang Chiti ni Pai Po Arni, Perankia Mai Kang Nia Hood, KSA Dipu District Committee Chunbang, Madhab Rongpar, Ning Japon. Netum la Bangso Harijap, Keparu Walong Kentum Chedon Tek, Lapenge. Komande jong si labang so metang jung ale phanjong se kemat hatukok pudang den litum KSA hoi pet semel tu labang so angnam pi ke paru amul mate abang ko to hakke tu KSA pet semel litum soda pan litum ingsaji ko sinami tu mathengno mate media thengno litum chuning ding tu Perangkia Maya Long Rong Parasang Ho Kaning Jepona Tenke Ingnam Jongsi Paru et Pulote Emetang Amatsi Kachepasunglo Athe Eritum Chotiki Choarche Along Setame RV Pen Langke Kenang Sot Lapen Muniratum Hteke Bang Seta Tomonangko Lasi Ingnam Kerai Koma Bangke Kenang Sot Setame Nonason Komane Longle Pelang Lapen Tangka Maha Kedua Tumsi Metang Jongjungale Apan Kamat Hapen Ingnam Kaparo Saike Klema Bangke Niritum Jedon Dun Tek Tebusi Ning Jepon Pelang kedo akar biya phaya tu mate tangka maha kedo akar biya phaya tu si halabang so arisa mate halabang so ang namalo penangan keparu dolo lapen theng phang sitame penangan keparu mate piyason si thekono lasli tum ahok penala mate laheno itu kar bilo jorlia song pena bangkeni KSA hoi pen itu kani je kang tu bangke laheno je nilitum halada bang Nitum labang so anam kipialong makin ito dun Non Habjana ing namalong setame tangka mahala pen longle phelang ki do tumsi kaparu asai ke klem lasila swalong ing nam raikom sai khila pen KAC tum setame langdun chari pamesi ke chok cheve ka tuma phan ing sai pon vek nangji puta KSA district committee hin pen kachuning ri paduponsi komadne akar bi tum jongsi longle phelang a ho hak pen ka ve vek pulote karbiang long CM tuliram rong hang la pen land and revenue EM Amar Singh Tiswa phan chingki pen NOC ke long pen le klemasonte mesenji Lapen KAC tum setame longle ka bebi nong akar bia tuma phan NOC pia sonte mesenji puta Perangkia Maya Long Ning Jepon News report Long Sudaringti Karbiang Long Live Lang me piamang aronsar harsingbe keso cheklo joner kep sose kapang jiajok kemiji aphan thangang ringta avilang alang likiso kachelang omsi akhya da do anta chepadoi laplo non ke aripong arvi aripi anta closoisi kengdonglo Kopili MSC constituency ka parlo lang me piamang aronsar harsingbe alang li cheklo joner kep soselo keso kapangji lapen kachoro thektik kithi ke janganta ki duthupo Keso kachepa meji aphan ke damtanga porho doctors Kobiraj Arlengaron pendanglo chilang nangji anta chilang lablo bonta mi un edadlo Keso kachelang thuong amad a hemalong kido akhiada tangka mahado anta chepadoi lablo bonta keso mi un esi nonke hemalongsi chilang pronglo Bangso keso Abirta Arjulongsi jengkha kesia saro tumpen keso dadabang phualong an paledamsi a hemasor lapen keso dadabang phua phan ning pathedam Keso darabang phu harsing be alang leke inut abarim jutang jubat nim rokom ason kethek pikabang phulo lapeningkan kresir kebra trokner kebra trok malompen KCS lapen KYF along aningkan wangta kachira pacheto dun berabang phulo lasila puson karbi jutang jubat kaching hon lapen kangthur ponjia phan aning ke hang pikabang phua phan ke non kisonga porahut KAC kechari kethek gedinga tumpen danglok ning ke me abang phubang phiatum kachira pacheto kipidun kenang sorbinong Jongsi komane kerap ki bikantu atum do pulote kache BP SBI account number 357948888570 lapen branch code number SBIN 0004873 along kahombriji aphansi ahema soratum kachoningri padupon Kheroni pen mohonteron Karbiang Long Live
Assam Sarkar hina ke mangpon lake Assam ang kangalong drugs free state ka pamanji phanpura sai ke deng pona tengpen ke ongdum kangri kangrang hormu ke nebdolo Lason si arniwang ason thak thaksi ke damtang chiti ni phai phor ni le thota arsek jera Abirta ke longpen khatkhati ps angkang Balijan forest ke towar krong thom ka chetogalong arnikang sang por phai trok ra chiti malom kili ka khuru ka sai ke deng hut NL07FA 2482 ihum au toa longpen sabona hompen ke thaven hom troxic kebra ner kep a heroin neplong Bangso ke neblong ahut Oregon district along ke do Maira Bari police station angkang Tati kata pathara rong amikar Rostam Alia Sopo Suraj Ali Arta ningkan flick cap aphanta neping nang pon cheklo Bangso kiri ka khuru ka sai ke deng ahut Bokajan SDPO John Das APS ahinpen ke chapon along Bokajan OC Moni Chamua Khatkhati OC Moblik Brahma SI Charan Mohan Chetia SI Nito Saikia ASI Arun Nath atum chirap chetodun News report long sodaring Tilapen, Dilaipen, Bijoy Rongpi, Karbiang Long Live. Dilaya hithi ke do cleared up bong rompi pen asupi bang henita hempen barjoya phi hithi rui plengdera phita a hem ka chelele dara jok halapu apinan mridul dea bang kaching tung kachari lok pensi kapang thang non malom sarpimar sarmar kangbo keong thupi ke jok hereta meme lapen chetherak ta meme Akaya matsi kaphere me ason dokoklo lapusona porahut dilaya hithia longkedo cleared up bongrompi arta inkoira hini lapen asupi angkita de arta ningkan ke thom alang nitum bang hinita keramtang pai pai ni phai thom kebarni hempen barju aphi pini hithi roi plengder phita ahem chilili derlo halapu ahem asor mate apinan mridul de setame penangana dim chiri dunlo bonta na hokta ke longdam de derajok dilai police station along anta alam palidam Apinan mridul de kachathana tengke nilitum ningkan kilo kachapachotang setame kachetheng kachechok lapuson thang tawi bonta kopi koson pentong ni kedamtang pai pai ni phaithom kebarni ada por phai sir kebra chiti malong hempen barju aphi pinier ni anta hemchang midablo hempen ke barahut api arita begalong chethapon lapen tangka setame suri phojopon nasimadu le nilichora phan theglong po setame kanghon kangjin sopen bangso mobile number 93653 27824 along nang birta thapusi apinana bang kachuningri padopon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Somindara long ke pathua hinanathu nongnam kachethangklong kapathuang bongpen cricket ta esonlu Bangso cricket kapathu pen somindara dangalong amen lapen adimaklong kachepalong donatum setami penangan dolo Lasonsi Ultra Cricket Club ahin pen chepatir piponsi kedamtang chiti ni phai player ni jilang solong cricket tournament ang dumkiti pathupondo Bangso along alohi sarpo KACEM Amar Singh Tiso kachetong dunalong MEC Ram Singh Timung chetong dun Bangso angdung kiti kapathua long low budget pen 4 session ang bongsi pathu pondo kapathu ponahut 4 session atum pen ke chengsi betting ponsi kado kawe run pharo isira droxy kebra trok an palong ponlo bonta low budget atuma phan kado kawe run pharo isira inkoi an kelong dunun chorejok 4 session atum pensi chepa hai ponlo nong ekipia porahut ke hai mate 4 session atuma phan trophy lapen tangka suri thom kep lapen low budget atuma phan setame trophy lapen tangka suri krep ho an nong e pipaji urunlo bolong komanji pen welson terang Karbiang Long Live tangte pinia Abirta ke laponsi kangtonilong